بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer e ser an Islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E kouma nou ti inform bann frer, bann ser, nou pou koumans par nou premie kestion, bazan lor sesion ki nou finn fer lafwa pase. Alor, nimero telefonn, 5 723 25 13. 5 723 25 13. Ou avoy ou repons lor sa, lor mesaz, lor sa nimero la. Premie bonn repons pou gagn enn kado de 200 roupi. Kom dabitid, inshallah. Alor, kestion, se ke Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti dir avek bann sahaba, si zot ti fer sa, alor zot ti pou gagn tel pinision ziska Yawmul Qiyamah. Si zot ti fer sa, si zot ti obeir, zot ti pou gagn tel pinision ziska Yawmul Qiyamah. Ki erer sa ki zot ti pou fer, ki zot ti pou gagn sa pinision la? Nou redir kestion la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan bann la finn vinn kestionn li konsernan enn insidan, li dir, si zot ti fer sa, zot ti pou gagn, koumsi zot ti pou gagn tel enn pinision ziska Yawmul Qiyamah. Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir zot, ki sa pinision la sa, ki si zot ti fer sa erer? Jazakallah. Azordi, nou pou koz enn size ki tre inportan. E so tit, se Deviasion koumans dan nou lakaz. E sa size la, li tre inportan dan lesans ke ena de kalite danze. De kalite danze. Ena enn danze ki li koni, ou konsian, li enn danze. Kan ou konsian li enn danze, otomatikman ou pran prekosion, ou enn dimoun averti. Savedir petet so konsekans, ou pou kapav protez ou. Ou pa pou vinn viktim de sa kiksoz la, kan ou pran konsians de sa danze. Me ena enn lot kalite danze, kot ou pa trouv li, ou pa konsian de sa. Li kapav, dan so natir, mwin danzere ki sa lot ki ou konsian la, me selman sannla, so linpak, li pou pli grav. Kan ou pa kone, ena enn danze la. Alor, sa size la, li dan sa kategori la. Se ke ena boukou dimoun pa pe pran kont, pa pe realize konsernan deviasion ki koumans dan lakaz. Nou pe gagn traka andeor, nou pe gagn traka dimoun, me problem la dan nou lakaz, gro problem la. A tit dexanp, parfwa enn paran li dir, "Be, kot mwa, pena internet, pa met televizion, nou fer senk fwa namaz, fer tahajjud, nou al kozri tou." Ep, tifi inn sot lafnet, inn al ek enn gher qawm. Kouma ou konpran sa? Kouma ariv sa? Pena internet, pena televizion, fer sink fwa namaz, e ekout kozri, tou. Kouma sa tifi la inn kontan gher kom? Kouma li sot lafnet? Ki kalite kouraz li finn ena? Met hijab tou, met jilbab tou. Samem sa danze nimero 2 la sa. Enn danze kot nou pa'nn pran kont, nou pa'nn realize. Kot finalman, kan sa ariv lor nou, nou gagn sok, nou pa atann. Alor, deviasion ki vedir? Gro problem la, li koumans lor la, kan nou pa'nn konpran ki vedir deviasion. Kan nou pou get definision deviasion, nou pou trouve ke dan diksioner, se kan nou sorti andeor standard. Ena enn standard, ena enn norm. Kan nou sorti andeor sa norm, nou sorti andeor sa standard, apel sa deviasion. Kelkenn inn devie. Kan nou pou dir sa dan din, e, bay la inn devie. Ki nou finn fer? Nou finn retresi le term deviasion. Savedir, linn devie dan so akida. Linn devie dan so akida. Zordi nou dir kelkenn inn devie, nou fini, vedir, retresi sa signifikasion la, savedir nou pe koz akida. Non. Deviasion, li dan plizier nivo, li dan plizier aspe. Parski Lislam, li pa zis akida li. Deviasion dan akida, wi, sa se enn form de deviasion. Allah finn met enn norm. Allah finn met bann standard ki nou bizin krwar, kouma nou bizin krwar, ki limit nou bizin krwar. Ena bann standard, bann norm. Kan enn dimoun, li fos sa standard, li krwar anplis, li krwar an mwins, sa apel sa linn devie dan akida. Me eski dimoun devie selman dan akida? Non. Vwala le problem kot koumanse. Kan nou finn zis rezim deviasion dan akida, dimoun la li kapav gagn, linn sanze, li nepli insan, li gagn tre demon, me zis akoz so akida bon, nou apel li lor lagidans. Nou apel li enn dimoun serye, akoz so akida bon. Fos! Parski deviasion li pa zis dan akida. Deviasion li kapav dan akhlaq. Linn devie, entel linn devie, bon, pa neseserman pe dir ki linn devie dan akida, linn devie dan so akhlaq, li ena vilin manier. Sa se enn form de deviasion. Li ena enn karakter kontrer a Lislam. Akhlaq vedir so fason azir, me osi so mindset, so mantalite inn devie. Li pena enn mantalite ki konform a Lislam. Sa osi se enn form de deviasion. Alor, kan nou pou gete, deviasion, li dan plizier nivo. Enn dimoun li kapav devie dan akida. Li krwar kiksoz ki kontrer a Lislam. Li krwar bann fason ki diferan avek fason ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Sa se enn form de deviasion. Deviasion dan akhlaq. Akhlaq, par exanp, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou kouma nou koz ar dimoun, kouma nou azir avek dimoun, kouma nou konport nou, kan nou ankoler, ki nou bizin fer. Kan, vedir, enn dimoun pe azir mal anver nou, kouma nou reazir. Ena enn seri de bann akhlaq dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala finn met lexanp, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma li ti azir, kouma li ti koze, kouma li ti koze ek so madam, kan li gagn konfli avek so madam, kan li gagn konfli avek dimoun. Akhlaq. Alor, kan enn dimoun li sorti andeor sa lexanp, sa model, linn devie. Me dan ki linn devie isi? Linn devie dan akhlaq. Me linn devie, li enn dimoun devie. Enn dimoun li kapav devie kote akhlaq. Enn dimoun kapav devie kote mantalite. So mantalite, li pa kadre avek lansegnman de Lislam. Kan ou get li, be, li pa fer shirk. Li pa fer shirk, li. Kan ou get li, kan tou so bann aksion, sunna, donn ek lame drwat, fer sa, tou so bann prinsip, me selman so mantalite, li pa kadre avek lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mindset, so mantalite. Li ena move mantalite. Tande dimoun dir sa enn move mantalite. Sa bay la, pourtan fer namaz, ena move mantalite. Sa haji la, ena move mantalite. Trouve bann kiksoz parey. Ou trouv enn dimoun, par exanp, mo donn enn lexanp lor deviasion dan mantalite. Be, ou trouv li dan hajj, li pe fer tawaf, li fer sink fwa namaz, li fer tou. Ou get so laparans korek, me selman so frer malad, li pe gagn traka, ibadat li, so frer pe mor dan lasam, pa so problem sa, li vini pou fer hajj li, li depans 100 000 roupi, be li pa gagn tan pran dimoun kont. Sa se mantalite sa. La mo bizin kone, be mo frer sa. Li bizin sipor. Mem si mo ti bizin al fer ziarat, mo pa'nn resi, be mo frer malad, mo'nn res avek li. Sa se mindset. Sa se lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nou sakrifie nou pou bienfe de nou frer. Parey kouma sa sahabi ki ti dan sakrat. Ki ti dan sakrat. Alor, li pe gagn swaf, li bizin bwar. Me selman, kan li finn trouv so frer pe swaf, be goze delo, non, be donn li avan. Donn li. Li soufer pou so frer plis ki li. Sa se enn mindset, sa. Sa se enn leta despri ki Islam finn met dimoun. Vedir nou gagn traka nou frer. Nou pa gagn somey kan nou tann nou frer dan difikilte. Sa se enn mantalite, sa. Alor, donk, ena dimoun ena move mantalite. Li pa rezonn kouma Islam bizin montre li rezone. Li pa pans kouma Lislam pe panse. Islam montre nou pans an kominote. Li pa pans koumsa, li get zis pou li, li. Me selman, li enn bon mizilman dan pratik namaz, dan din, dan akida, wi. Me selman, so mantalite, pa Islam. Savedir, deviasion, li kapav vinn dan mantalite osi. Dan konportman, dan akida, dan plizier laspe, li kapav enn dimoun, li devie. Alor, nou, lexanp, se lexanp Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nou, lexanp, se lexanp Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Pou set rezon ke enn dimoun li bizin, fodre pa li les li gagn anbete, kan mo get mwa, mo trouv mo akida oke, savedir tou kiksoz inn vinn oke. Fos sa, hein? Fos sa. Parski zour Qiyama, parski sa se enn, kouma nou kapav dir sa? Se enn mesaz oubien se enn ideolozi ki pe inkilke dan dimoun. Parey kouma ena sertin dimoun, ena enn mindset, li kontan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mwa, mo pou gagn shafaat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, si mo kontan li, mwa. Savedir, mo viv kouma mo anvi. Parski mwa, mo sitan mor pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, savedir, mo gagn kart blans avek Allah la. Mo fer saki mo anvi, parski mo lamour pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam extraordiner. Dan din, li pa mars koumsa, sa. Dan din, pou ena enn balans pou pez nou aksion, pou pez nou deviasion, pou pez nou konportman, pou pez nou mantalite. Tousala pou met dan balans. Sa balans la, li pa zis akida ki pou rant ladan. Nou akhlaq. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki dir, kiksoz ki pou pez pli lour dan balans, se kwa? Se akhlaq. Savedir akhlaq osi pou peze. Nou konportman osi pou peze. Savedir, kan nou al rant dan sa zwe, savedir, pourvi mo akida bon, pe badine bay, ou pe vinn kretien. Savedir, la, mo'nn gagn permi pou viv kouma mo anvi, avek manier ki mo anvi, avek mantalite ki mo anvi. Fos. Fer atansion. Islam, se enn package. Pli inportan ladan, se akida. Sa pena dout ladan. Me sa package la, ena lezot kiksoz ki inportan. Boukou dimoun pou rant dan lanfer akoz so deviasion dan akida. Me ena boukou dimoun pou rant dan lanfer pa akoz so akida ena deviasion, non, so akida bon. Me selman li pou rant dan lanfer par rapor a so akhlaq, par rapor a so mantalite, par rapor a so bann aksion, deviasion dan so aksion. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir pou enn madam, pa dir nou pli extra ki sa madam la, enn sahabiya. Pa dir ou akida pli bon ki li. Ou akida pli bon ki sahaba. So akida bon, me bann dimoun finn vinn dir, "Ya Rasoulallah, sallallahu alayhi wa sallam, enn madam, li fer so sink fwa salat, wa taqumul layl, e li fer tahajjud tou." Savedir, so akida, so pratik reliziez, inpekab, me deviasion dan so konportman, so mantalite. Illa annaha tu'dhi jaraha. Me li fer ditor so vwazin. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Hiya fin nar," li dan lanfer. Me akida ki'nn arive la? Akida Wahabi kot inn arive la, hein? Hein? Eski so akida inn sap li la? Savedir, konpran bien, fer atansion, pa rant dan sa zwe la. Al, kan ou get nou, wi, ti akida, be nou get nou, kafir pli bon ki nou. Savedir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan dir li dan lanfer, size a si li pa sanze, parski alafin Allah subhanahu wa ta'ala finn pardonn tou bann sahaba, radiyallahu anhum wa radu anh. Me sa se lalwa. Koumsi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, koumsi li pe rod dir, si li pa fer tawba, li pou al dan lanfer. Si li pa fer tawba, li pou al dan lanfer. Savedir ke so akida pa ti pou sap li avek pinision lanfer. Alor donk, fodre pa nou rant dan sa zwe. Petet nou pe dir sa pou defann, mo pa kone pou ki defann, me sa ki nou pa pe realize nou, kan nou pe koz sa bann kalite koze la. E, bagay la, e, mo trouv li dan kazino. Me selman, alhamdulillah, li pa fer shirk. E, bagay la, li pe danse, li pe fer sinema, li pe rant sinema. E, alhamdulillah, alhamdulillah, inshallah, enn zour li pou al dan jannat. Ou pe defann pou kisannla so koz. Sa ant ou avek Allah sa. Me sa ki nou pa pe realize nou. Kan sa zenes la li pe tann sa, kan sa bann zenes la tann sa bann exkiz, sa bann rezonnman, pourvi li pa'nn fer shirk. Me ki to pe edik sa zenn? Fer zina ta. Pourvi to tawhid. Pa sa mem ki nou pe edik, zenn la li pa konpran li. Sa zenes ki pe grandi la la, li pe tann enn rezonnman parey. Li ena enn ta lanvi li zenn. Li ena enn ta lanvi li. Li ena lanvi zina, li ena lanvi danse, li ena lanvi, tou sort kalite lanvi li ena. Li al gagn enn argiman parey. E pourvi, inshallah, selwi ki mor lor tawhid, li pou al dan jannat li. Mem li bizin arive, li pou al dan jannat li. Me ki nou'nn dir sa zenn la la? Nou pa'nn donn li enn kart blans? Fodre pa nou fer sa. Pa tou kiksoz, wi, enn realite, selwi ki mor lor tawhid, li pou al dan jannat, inshallah. Me inport ki ariv li. Me deziem zafer ki nou pa pe fer dimoun la kone. Premierman, enn, nou finn donn kart blans dimoun avek sa dialog, pourvi li pa'nn fer shirk, pourvi li pa'nn fer shirk. Pou set rezon, kan ou get selwi ki pe inplimant sa rezonnman la, kan ou gete, ou gete, ena boukou problem. Dan nou osi, dan nou tou, hein, nou pa pe koz, nou tou koumsa. Nou ena mankman dan boukou kiksoz, malgre ki nou kone, me din koumsa, din koumsa. Parski ki fer, parfwa nou donn linportans enn kiksoz o detriman lot kiksoz dan din, alor Islam se enn package, dan tou kiksoz nou bizin pran prekosion. Alor, deziem kiksoz ki danzere avek sa rezonnman. Pourvi li pa'nn fer shirk. Pourvi pena shirk. Abe, frer an Islam, nou pa kone ena enn mekanism oubien enn kiksoz ki enn mekanism dan Lislam. Kouma enn dimoun tom dan koufr? Kouma enn dimoun tom dan koufr? Se par pese. Li koumans fer ti pese. Kouma bann oulama dir, bann ti pese, se enn fakter ver le gran pese. E le gran pese, li enn fakter ver koufr. Savedir, ena boukou dimoun, li pou tom dan koufr. Kouma li pou tom dan koufr? Kan li les li anporte par kwa? Par bann ti pese e bann kabira. Li pa ankor fer shirk li. Me sa bann ti pese la, sitan koumans fer lefe lor so leker, ziska dernie ler, li tom dan koufr. Parski pese, li enn deviasion tre danzere sa. Pese vedir nou bann aksion, kan ena deviasion dan nou aksion, li vinn reperkit lor nou akida. Li devie nou akida. Nou move aksion, li pou devie nou akida. Enn lexanp, Mo pa kone si mo'nn koz sa semenn pase oubien dan lot kozri, dan Larabi Saoudit. Enn gran da'i popiler. Enn gran da'i popiler. Vedir, ou kone sak lepok, kouma dir, enn lamod sa. Sa ena la pli popiler sa lepok la, sa ena pli popiler sa lepok la. Enn an edmi de sela, da'i pli popiler dan Larabi, enn zenes. Tou dimoun ekout li. Labarb la, labarb la, zoli, sourir, dinn, vreman kan ou tann li, be si ou enn dimoun ou pe fer pese, subhanallah, bizin sanze, dimoun ti pe sanze. Apre ki'nn arive? Zanvie. Li'nn raz so labarb, da'i, hein? Da'i. Li'nn raz so labarb, li'nn fer YouTube, li'nn met sante, li pe danse, li pe met sa lor YouTube. Kouma ou explik sa? So akida pa bon? Pa fer shirk li? Pa fer shirk li? Ki'nn ariv li? Samem ki mekanism ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan, ek Rasoulullah sallam finn koze, ti pese amenn gran pese, gran pese fer ou sorti andeor. Dinn mem, inn aret fer namaz, inn aret fer tou. Ou anvi konfirme, al lor YouTube pou trouve. Pa enn koumsa ena. Alor donk, nou bizin pran boukou prekosion ke Lislam, li enn kiksoz konplet. Nou bizin vizilan dan tou kiksoz. Vizilan konsernan nou akida, vizilan konsernan nou akhlaq, vizilan konsernan nou mantalite, vizilan konsernan nou bann aksion. Parski tou sela, li enn sours de legarman, li enn deviasion, oubien demin, enn ant sa bann kiksoz la kapav koz nou perd dan axirat. Alor, sa se premie kiksoz ki, li premie parti de sa rapel. Deziem parti de sa rapel, kan nou pe dir deviasion koumans dan lakaz, sa pa ve dir ke andeor pena problem. Andeor ena pli gro problem. Me kifer nou finn focus lor lakaz, taler nou pou koz sa. Me andeor, dimoun devie. Dimoun devie dan plas kot ou pa atann. Dimoun devie dan lekol. Dan lekol islamik. Islamik, pa islamik. Alor, ki diferans ena, sa enn lot size. Dan lekol islamik, dimoun devie. Li'nn rantre bon garson, li'nn sorti devie. Dimoun devie kot fami. Kot fami. Sot lafnet la, la. Enn de bann form deviasion, kot li'nn devie? Kot so fami. Alor, dimoun kapav devie kot so fami. Pe inport, li kapav devie dan akida, li kapav devie dan so akhlaq, li kapav devie dan so mantalite, li kapav devie dan so aksion, dan sa kat kiksoz la, pe inport, ant sa kat. Swa dan lekol, li pou brile, swa kot so fami, li pou brile. Swa ki dan al aprann din, li pou devie, li pou brile. Dan al aprann din, olie li finn vinn meyer, li fer linvers. Li ti enn dimoun tou sourian, zovial, kontan ede, zanti, zenere, depi li aprann din, ena enn anomali la, ena enn problem la. Din sipoze fer nou vinn meyer. Me ki'nn arive, depi li'nn aprann din, tou so din disparet. Pena din dan li. Li, dan so latet, li krwar ena din. Parski dimoun ki ziz nou, pa nou, nou pa kapav ziz noumem nou. Dimoun ki ziz nou. Me kan ou gete, pena din dan li. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn met bann pwin, kan ou koz ar ou frer, enn sourir, ou fer li salam, ou ed li, ou donn li enn konsey, ou zanti, ou rann li vizit kan li malad, ena enn kantite kiksoz, tou sa la li ti pe fer, depi li'nn aprann din, aret tou. Dan leson, enn dimoun devie. Dan al pran leson, be, inn vinn, vedir leson inn vinn randevou romance. Zot pe aprann din la. Inn devie dan leson. Romance dan leson. Nou tou zom, ki zom pa kontan madam? Pa vinn badine. Tou zom kontan madam. Me selman, ou bizin latet lor zepol. Ou bizin ena enn realite. Enn medsin. Enn zour, mo ti pe koz avek enn medsin. Be, enn medsin, kan pe konsilte enn madam, li pa enn zom li. Li pena enn reaksion simik ki devlope dan li. Me kifer tou dokter, kouma madam al kot zot, kifer zot pa trap madam la koumsa? Ena enn leta despri ki la, se pa ler pou flirte la. Se pa ler pou fer konnri la. Pe pey mwa pou mo donn twa, vedir enn soz medikal, servis medikal. Savedir dokter la, li kontinielman, nou pa pe, ena dokter derape. Me an zeneral, dokter la, li kontinielman, li pe stabiliz so leta despri. Mwa enn medsin, mwa tretan. Mo pa'nn la pou vinn fer, vedir, love la, love story. Parey kouma sa dimoun ki'nn devie kan li pe al leson. Be, bay ki pe donn leson la, li pa'nn kapav regle sa, li. Dimoun ki pe vinn leson la osi, pa'nn kapav regle sa, li. Dan leson, be, ou kapav pe trouv sort ki ete madam. Enn madam, li pe kapav trouv misie la, ki pe koze la, zoli. Madam, misie la osi pe trouv enn madam la, zoli. Sa se imin, sa. Sa se imin, sa. Me selman, apre sa reaksion la, nou bizin regle sa ki so pe deregle la, regle li. Se pa moman pou flirte, sa. Se pa moman pou kontan, sa. Se enn krim, sa. Kafir ki bizin ed nou pou konpran sa. Dan lalwa, kafir, si enn profeser inn kontan so zelev, be li sispann. Parski pa gagn drwa, li pa moral sa, parski se pa laplas pou fer romans sa. Pe pey twa pou ansegne, pa'nn pey twa pou vinn amoure isi. To deor dan lekol, enn krim sa. Enn profeser kontan so prop zelev, enn krim. Parski sa, laklas inn fer pou teachings and learnings. Se tou. Abe, dan klas, sheikh pe koze, zelev pe poz kestion, ustad, sheikh, bay, pa kone ki zot dir. Finalman, apre 6 mwa, ala inn pran madam la, inn ale. Savedir dan sa 6 mwa la, pa pez bouton sa kontan. Savedir dan sa 6 mwa la ki fini ena teachings and learning, ena dil to pagal. Sa ki ena. Sa ki ena la. Savedir, enn dimoun kapav devie mem dan leson. Alor, ki nou pe rod dir? Savedir enn dimoun li bizin vizilan dan tou plas, andeor osi ena deviasion. Dan masjid ena deviasion. Enn kiksoz ki nou pa atann azordi, deviasion, enn de bann sours deviasion dan masjid. Lexanp, enn lexanp extraordiner, enn gran fami, ena bann fami kot zot pa sosialize, zot res touzour ant zot mem, pa kone kan zot rantre, kan zot sorti, ena bann kalite dimoun koumsa. Alor, bon, Allah inn donn zot hidayat, zot dan din, zot ena anvi fer zot garson fer itikaf. Get kouma masjid pou devie li la. Sa garson ki pa konpran kouma pou deal ar dimoun, li pa sosialize li. Kouma dir bann ermit. Alor, inn vini, vinn dan masjid pou fer itikaf. E enn lot bay, inn avoy so beta demon osi pou fer itikaf. Li osi ena enn problem. So beta demon, li enn amater siro, li enn droger, li enn dimoun ki fer zina. Li'nn priye, fer dwa, "Ya Allah, sanz mo zanfan." Be inn trouv enn kalite, be kouma mo sanz mo zanfan? Avoy li itikaf. Qaddar Allah, Allah so dekre koumsa par so sazes ki nou pa konpran. Zot inn gagn garson kouyon ki pa konpran lavi. La, so kazie, garson royos, koste ar li. Kan bay amater siro la, inn get garson la portab, sipa Apple, sipa ki nimero ankor. Piti la, li, so lespri inn al lwin, li. Dan lespas 3, 4 zour, li'nn fini gagn akse avek portab sa garson. Li'nn fini dan masjid telefonn enn 35. Li'nn fini fer tifi la koz ek garson la. Li'nn fini montre li ena pilil fer twa gagn zwisans. Kot sa, sa? Dan diskotek inn ariv sa la? Kot sa inn gagn sa? Dan masjid. Savedir dimoun bizin vizilan. Savedir kot ou ale, parski lavi se enn struggle sa. Lavi se enn lalit sa. Swa ki ou reysi, swa ou mor. Ou bizin sak pa ou leve pou poz li, fer atansion ou brile. Sak pa, parski ki Shaytan ki finn dir? "La aqudanna lahum siratakal mustaqim." Mo pou asiz dan zot semin. Savedir Shaytan, li pou asiz dan nou semin, li pa pou kit nou anpe li. ثم لآتينهم من بين أيديهم, mo pou vinn fer fas ar zot, ar to bann esklav. ومن خلفهم, anfas, anfas, nou pou trouv dezobeisans la, anfas, anfas, Shaytan pou amenn li devan nou. ومن خلفهم, deryer ou, pou anglob ou avek dezobeisans, tro tar. وعن أيمانهم, de kote drwat, وعن شمائلهم, kote gos. ولا تجد أكثرهم شاكرين. Laplipar parmi zot, to pa pou trouv zot rekonesan, o mo Kreater. Sa se serman de Shaytan. Savedir, lavi, si enn dimoun pa pran kont, ninport ki ler, enn dimoun, li brile, li deregle, li devie, ninport ki ler, e pe inport kisannla. Pe inport kisannla. Kiksoz ki dimoun pa pou dir ou, oubien pa'nn dir ou, petet ou kone osi. Ou kone ena sahaba inn devie. Alala. Ki ou dir aster? Nou sahaba, nou, kan trouv nou tap nou lestoma, kouma dir, Allah inn fini, enn stamp sa. Kan Allah met enn stamp la, fini. Fason nou koze, nou, selwi ki koze lor mimbar, deryer mikro, oubien kan ou'nn fer hajj, oubien kan ou'nn tas namaz. Kouma dir, ou kondisionn ou pou krwar ki Allah inn fini twa, kot to kapav rant dan lanfer, twa? Nou bizin pran sa bann lexanp pou ki nou vinn inb. Ena sahaba inn kit din. Ena sahaba inn viv avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn trouv vizaz mubarak Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Inn kit din. Ki ou dir, so akida pa ti bon? So akida pa ti bon? So akida ti bon. Li ti konn tawhid, li kapav pran ou moufti, li met la, li donn li kout rotin. Sitan li konn din. Ou moufti kapav pli konn akida ki sa bay la? Ou moufti kapav pli konn din ki sa bay la? Kouma li'nn devie? Ki zafer? Dan ki kiksoz li finn devie? Lor zakat. Li pa dakor li. Li pa dakor pou donn zakat aster. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fini mor, ki bizin donn zakat? Larzan la pa pou zot sa. Mwa pou donn zot zakat, mwa. Li renons Islam, Al-Ash'ath ibn Qais. Me selman, zot leker sitan ti prop. Zot inn devie viktim enn sitiasion. Allah subhanahu wa ta'ala inn rekiper li par laswit. Apre dezane, li retourn ver Lislam, alhamdulillah. Apre dezane, li retourn ver din, li refer shahada, li rant dan Lislam. Me, sa ki inportan, sahaba kapav devie, mo frer? Sahaba inn devie? Get twa dan laglas aster. Avan ki to amenn rol Mister Perfect, twa, to'nn fini gagn jannat, twa. Akoz mo pa pou al mwa sa, akoz mo fer koumsa, akoz mo krwar sa, akoz mo swiv tel pei, mo'nn fini gagn jannat, mwa. Be, pran sa kom enn rapel pou to medite. Ki sahaba inn kit din. Alor donk, tousala se bann realite ke Shaytan li pa pou kit nou anpe. Nou bizin vizilan, enn lespas nou pa atann, nou pou kapav devie. E sirtou, kouma nou finn dir, deviasion kot nou pa pe pran kont, nou pe souzestim sa ti erer. Enn hadis, nou apel li hadis mawqouf. Vedir li pa remont ziska Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se enn parol enn sahabi. Li rakont enn dimoun rant dan lanfer akoz ki zafer, ki pese li finn fer? Akoz enn mous. Enn dimoun rant dan lanfer akoz enn mous. Kifer sa dimoun la finn rant dan lanfer akoz enn mous? Parski li finn souzestim enn pese. Li finn souzestim enn aksion. Ena, nou ti trouv sa, sa enn gro aksion, sa la kontan, ti zafer banal sa. Non. Ki'nn arive, li avek so koleg an vwayaz, kan inn ariv enn plas, tribi ki abit sa plas la, pa pe les zot kontign zot vwayaz. Parski tou dimoun ki pas dan sa plas la bizin fer enn ofrand a idol de sa plas. So koleg dir, "Mo pa fer ofrand exsepte pou Allah, mwa." Bann la inn touy li. Lot la, trouv enn mous. Bann la dir ninport ki zafer, bizin fer enn ofrand avan sorti la, sinon pa zot pa ale. Inn trouv enn mous, li'nn may mous la, li dir, li rant dan lanfer akoz ofrand enn mous. Ki valer enn mous ena? Ki valer enn mous ena? Enn zafer repignan sa. Li, si li'nn pans koumsa, sa banal sa. Akhlaq la pa inportan sa. Move mantalite la, wi, ok, koz sa ki zot anvi, enn fwa mwa mo tawhid mwa. Fer sa ki zot anvi, dir la, so, kouma sinema, sa, tel zafer, tel zafer. Enn fwa nou, nou pa fer shirk nou. Nou mem pran letandar tawhid nou. Kouma linn arive souzestim enn mous so gravite. Li rant dan lanfer par ofrann enn mous a enn idol. Alor, donk sa pe montre nou, frer an Islam e ser an Islam, deviasion, li enn kiksoz ki reel, ki personn pa alabri de sela. Sel fason ki nou pou et alabri par ed avek Allah, so ed, so sipor, se kan nou vizilan. Nou vizilan. Parey kouma bann oulama ti vizilan lor bann aksion. E mank de vizilans, ena boukou lexanp lor la. Kan enn dimoun inn mank de vizilans, e ena bann oulama finn vizilan, zot inn protez zot. Enn lexanp, hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe dir, tro long, "Al-khamru ummul khaba'ith." Lalkol se lamer de tou pese. Ti ena enn gran, gran personalite relizie finn tom dan enn de bann pli gran pese par mank de vizilans. Enn madam prostitie ti atire avek sa misie, ti enn zoli dimoun. Li pa kone kouma pou fer, me kouma pou gagn, kouma pou kapav kontakte li? Zame li pa pou dakor. Fer enn konplo, dir li ena enn problem, bizin vinn rezoud enn problem lakaz. Madam la dir so esklav, kan li rantre, ferm laport, met take. Ziska ki li finn trouv li anfas de sa madam, an bref. Finalman, madam la, li pe rod sove, aster trouv enn madam devan li, indesan. Me laport ferme, kot li pou galoupe? Madam la dir li, "Mo donn twa trwa opsion. Enn ant sa opsion la to fer, to ale." Li si, fer sanse ou ki si la, hein? Ou enn moufti lemond ou. Finalman, ou dan enn ti room, lari Poudriere, ou avek bay la, avek madam la. Pa kone sorti ou tou bay entel la, pe al namaz, batar ou la, ou pe sot dan lari Poudriere, ou kone ki sa problem la. Ou kone ki ete, sa pe boulvers ou la. Bay la osi, kitfwa sa pe boulvers li la, kouma li sorti ki pou ariv li. Tifi la dir li, be, ala enn ti baba la, touy li. Pran sa kouto la, to touy li. Si to fer sa, mo les twa ale. Swa to fer zina avek mwa. Swa to bwar lalkol. Ninport enn ant sa trwa to fer, to ale. Ki mwin grav? Bwar lalkol. Me sa ki li pa'nn realize, li bes so vizilans. Kan li bwar lalkol, ki'nn arive? Li sou, parski zame li bwar, zame li bwar. Sirtou enn dimoun ki pa bwar lalkol. Enn gorze, li fini sou. Kan li bwar, li sou. Kan li sou, li touy sa ti baba la. Apre, kan li touy sa ti baba la, li fer zina ek madam la. Bes de vizilans. Par kont, Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, enn zour li pe al tir dinn. Kan li pe al tir dinn, kouma li rantre, lapersonn ki posede, li bien anplas. Kouma li met so lipie dan lakaz, dinn la dir, "Twa sa, mo pe ale, mwa." Tou dimoun dir takbir, Allahu Akbar, mashallah, subhanallah, pa kone ki pe arive dan sa ler la. Sof Ibn Taymiyyah, li, li pa'nn kontan sa ki'nn arive. Tou dimoun inn kontan, tou dimoun remersie Allah, tou dimoun sey focus, fer forward, kouma dir, sey picture li kouma inn deroule dan sa ler la. Me ki ete wali Allah sa? Ki kalite tough so iman ete pou enn djinn dir, "To kone, mo pe ale, mwa, kouma mo trouv twa." Ibn Taymiyyah inn vizilan li. Li dir li, "Non, pa sorti. Atann, atann, atann." Parski anfet, shaytan la inn fer enn latak lor Ibn Taymiyyah. Latak lor kwa? Lor so ikhlas. Lor so tawakkul. Alor, li'nn rod fer Ibn Taymiyyah krwar ki to iman sitan for, mo pa kapav reziste twa. To tawakkul lor Allah sitan for, be mo pa kapav rivaliz ar twa, plito mo ale. Anfin, li'nn rod atak iman Ibn Taymiyyah, rahimahullah ta'ala. Me Ibn Taymiyyah ki'nn dir li, "Non, pa sorti akoz mwa, atann, atann. Sorti akoz Allah. Mwa, mo pena kapasite, mwa. Mo pa kapav fer nanye, mwa. Allah ki donn lagerizon, sorti akoz Allah." Get vizilans. Alor donk, frer e ser an Islam, vizilans, li dan tou sitiasion sa, dan tou plas. Me dan lakaz, kifer dan lakaz li inportan? Parski deviasion dan lakaz, li sitan invizib kot nou pa pou konsian. Kelke lexanp pou konpran. Bann madam, bann fami ki'nn deza dir, dan mo lakaz ena zis din. Dan mo lakaz ena zis qiraatul Quran. Mo tifi konn Quran, fer namaz, akhlaq, pena nanye. Kouma li'nn devie? Kouma li'nn devie? Sinp, ou pa krwar. E sa, se enn kiksoz ki souvan arive dan lakaz dimoun. Be, tifi la, madam la, oubien misie la, so ser inn vinn rann vizit lakaz. Ser la pa dan din. Oubien ser la, vedir, li, kouma dir, enn mizilman normal. Met so ti rob, anfin, pa met tous. Li pa enn move madam lor semin, me selman li pa pratikant. Be so ser sa, pa etranze sa. Be inn al get bann tifi la, inn al get bann tifi la dan zot lasam. Bann tifi la met jilbab, niqab, 15 an, 16 an, niqab, legan, soset. Ki to gagn 30 an? To gagn 30 an? To paret vie, hein? Salma, to paret vie. Be, zenn fi la, li enn insan, li enn imin, li ki ou pe krwar kan ou tifi pe met jilbab, hijab, pe dir ki li pe santi li alez, li pe kontan, li pe amenn enn lalit li sa zenn fi la. Kan ou tifi, ou'nn dir li, to kone, Betty, met to jilbab, hijab, Allah inn dir sa. Li pe obeir ou, li pe soumet a so Kreater, me selman li res touzour enn imin. Li ti pou kontan al water park, exist sa, pa kone ankor si pa exist. Ti kontan al water park, li si. Al glise avek so mayo de bin lor laglisad. Li ti kontan al tel plas, li ti kontan fer hiking, li ti kontan fer sa, parski kan li al lekol, so bann kamarad dir, dan konze, nou fer sa, nou fer sa, nou fer sa. Me selman, li, li ena konfians lor so paran ki pe dir li, nou be sa din, to pou al dan jannat. Me selman, o fon de li, li res enn imin. Me selman kan li gagn kout pous dan enn move fason, kan so poi oubien so kalin vini, dir li, be to kone, to paret vie. Pli tar, kan to marye, si to misie dir twa met kouver to figir, to kouver to figir. Be to kapav met enn soz, get sa kouma dir enn soz, kouma apel sa, goni lor twa. Be ki'nn arive la? Li'nn bril tifi la net. Tifi la vinn rebel. Swa li vinn rebel an plas, li koumans fer teti, mo pa pou met sa aster. Mo pa pou met koumsa aster. Swa ki li'nn fini vinn rebel, me akoz ou, li pa pe kapav fer nanye. Akoz ou, li pa pe kapav fer nanye, la premie okazion ki li gagn, li pou tir li. E prev a lapwi. Enn dimoun ki zame inn trouv li san jilbab, san hijab, parski tou kiksoz ena enn koz sa, pa pez bouton sa. Enn tifi ki zame san jilbab, zame inn trouv li eksepte zis jilbab li. E zame inn trouv li, so regar li pe get partou, partou. Li bes so regar, li marse. Deziem zour, li marye. Paran inn kontan get dimoun sort deor, Eropeen, mizilman, kone kan Morisien al Lerop, krwar li vinn Eropeen. Me medsin dan Lerop, par isi, par laba, ok. Marye li, deziem zour maryaz, nou dan masjid, mo pa pou koz manti. Deziem zour maryaz, li met jeans, t-shirt, li mars lor sime. Kouma sa transformasion la, hein? Se ke sa jilbab ki ti lor li la, li finn perdi so konviksion. Kan li ti perdi so konviksion, Allahu a'lam. Me li pa ti ena konviksion lor la. Se pou set rezon ki ou trouv ena boukou bann zenn fi, kan li marye, li devie. Parski deviasion la ti fini koumans dan so lakaz. E kouma inn koumans dan so lakaz? Pa papa, pa mama, ser. Inn vinn mont latet tifi dan so lakaz. Parey koumsamem, kan ou trouv zanfan la, li grandi, nou tou nou grandi, se enn prozeksion de nou paran, nou, an zeneral, pa neseserman. Nou prozekte karakter nou paran, mantalite nou paran, atitid nou paran. Nou paran ti zenere, nou pe dir an zeneral, ena eksepsion. Savedir, fason ki inn amenn lakaz, se fason ki inn koze dan lakaz. Kan ou trouv enn zanfan li zenere, savedir li get so paran, li get so mama kouma viv, kouma zot sakrifie zot pou dimoun, li gagn sa, vedir sa upbringing la, li grandi sa tarbiyat la, li gagn sa dan so lakaz. Me linvers osi, li vre. Kan sa paran la, sa mama, papa la koz zis dimoun dan lakaz. Kouma rant lakaz, intel, to'nn get li, to'nn get so figir, to'nn get sa, to'nn get sa, li koumsa, li koumsa. Be, piti la, li pe asize dan lakaz, li pe ekout, li ekout negativite. Ki li pou gagn pozitivite? Ou pe inkilke enn latmosfer negatif dan lakaz par zis ribat, par zis koz dimoun. Pa zis, vedir, kouma nou dir an angle, belittle, vedir fer diminie dimoun devan ou. Me zanfan la, li prodwir sa dan so lavi par ou tarbiyat ki ou pa pe realize ou'nn donn li. Akoz sa, bann sikolog dir, kan enn misie, madam gagn problem, ferm zanfan dan lakaz, dan lasam, deal zot problem andeor. Lager andeor, zanfan, Eropeen met sa an pratik. Nou, non, nou lager devan nou zanfan, nou. Nou koz kiksoz ki bizin ek nou madam, gonaz tou, nou koz devan zanfan mem. Madam la osi reponn parey zanfan mem. Lerla, tifi la, li al replik sa, li vinn enn kopi, klonn, dan lakaz so misie, garson la, li vinn enn kopi de so misie, de so papa, dan move kalite. Savedir, parfwa noumem, ki nou pe koze lakaz, koz dimoun devan zanfan. Dayer, pa gagn drwa mem koz dimoun. Pa gagn drwa mem imilie dimoun. Pa gagn drwa mem fer nafrat ar dimoun. Me pli grav kan ou zanfan tou pe asize, ou pe soutir sa mantalite la. Lerla mo trouv, get so piti inn vinn kouma li, en. Dan lekol, ou trouv li konport parey, li vantar parey, li arogan parey, li pa fer salam parey. Kot li'nn aprann sa? Lekol ki'nn montre li? Non, non, so papa. Non, be zame mo'nn montre sa. Non, to manier ki to ena. Zanfan la inn inspir li de so move manier. Enn de bann form deviasion dan lakaz. Bann kiksoz ki ou pe atann, konportman, vedir, get din, Allah subhanahu wa ta'ala dan soura An-Nur, kouma finn dir, tap laport kan rantre, tap laport kan rantre, tel ler, ena ser, ena frer dan lakaz, bizin kone kouma adab, adab ser vizavi frer, adab frer vizavi ser. Ena lakaz mousalman, ou trouv frer pe al begne, souvetman li pe marse avek so serviet lor so zepol. Pi, haya kote, haya anleve. Lerla ou trouv sa dimoun la lor sime, li pena haya parski li'nn perdi so haya dan lakaz. Li pena haya. Parski finn sa bann norm, sa bann etik ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete la, finn ena deviasion dan lakaz. Parski frer pe azir koumsa avek ser, ser pe azir koumsa, kiksoz, vedir grosie pe deroule, lerla li fer sa andeor osi, ou trouv li parey, grosie, behaya, pena pider, pena nanye, li'nn gagn sa dan konportman dan so lakaz. Alor donk, tou sa bann kiksoz la, li tre, tre danzere. Enn zournal kapav devie enn zanfan. Enn zournal. Lexperyans. Lexperyans avan, parfwa nou souzestim enn kiksoz. Azordi, enn zournal ki ena enn madam, on va dir, li pe asize, so linz inn leve net. Enn zenn, li pou pase, pa pou get sa li. Mwa, mo dir ou, mwa. Enn foto kouler, enn madam inn asize, tou so lazam pe paret. Zenn la kapav pase, mwa, sa. Kifer sa pa, parski pa, sa nivo ti baba sa. Li finn ariv nivo star li. Li enn amater, li enn akro, tou sort kalite malpropte li. Sa pa, me lontan. Lontan, ti ena zournal Ledimans. Kan Ledimans mem sa, ti ena bann foto madam. Me pou bann zanfan ki pa konpran, zame inn trouv sinema, zame inn get indesans, zame inn fer, pa'nn konn nanye. Pou zot enn foto koumsa, me lontan lekol, inn desir Ledimans, inn ploy li, foto madam la met dan pos. Pa'nn montre so kamarad la. E, sa, ki'nn arive? Savedir, kiksoz ki ou pe trouv banal, pou sertin dimoun, li pa banal. Fer atansion. Konportman ki ou trouv normal, li pa neseser normal. Zournal, magazinn ki ou pe amenn lakaz, pou enn zanfan, pou ou normal, sa bien madam avek, vedir enn lamod, madam kontan kout linz, madam kontan kout linz, ena bann liv lamod, souvetman, rob desam, sa. Be ou ena ou garson la, pou ou enn kiksoz normal sa. Sa norm ki nou pe viv la, sa pa konpran kont mem sa. Me sa zenn ki aster li'nn sot maktab, li'nn vini la, li ena 8 an, 9 an la. Ou pe detrir so laservel avek sa li. Parski ou'nn kit sa lor latab, kirye li. Parski li aprann koumsa par kiryozite. Li pe ouver, li pe trouve, li vinn enn perver. Parski se ou ki finn fer li vinn koumsa. Parski ou finn bes ou vizilans ke si sa, petet pou mo gran garson, sa enn kiksoz normal, li pa mem zame inn ouver mem sa. Me pou sa ti zenes la, pou li, sa se enn destriksion ki ou finn met dan so lame. Alor donk, ena plizier fason deviasion. Vwazin rant dan ou lakaz, devie ou bann zanfan, devie ou madam. Vwazin, vwazinn, devie ou madam. Dan ou labsans, vwazinn pe rantre, ki pe koze, ki konsey pe done, konbien madam finn devie par vwazinn. Kamarad rant dan lakaz, konbien madam zot lakaz inn kase par kamarad garson. Misie fer kamarad, fer kamarad rant dan lakaz, inn koumans par babi, babi. Zordi sa lexanp la, dimoun pa konpran, ou konn lefilm Prem Chopra ou? Bann ki kone, kone, koumsa mi pa koumans par behenn. Prem Chopra avek Bindu pa ti koumans ek behenn mem, apre kot li termine. Me bann zenes pa konpran sa lexanp. Me zordi osi parey, li vinn gete Farad la mem la. So kamarad sa. Rantre Farad, rantre, be Farad inn asize avek so kamarad. Be finalman Farad gagn lot labitid li. Li vinn kan kamarad la pa la. Li kone pa kamarad la. Farad la mem, be rantre, bwar kiksoz, ziska ki arive ler la. Ziska ki, finalman, koripsion ki ou pe atann, zanfan pe gagn tre Farad, zanfan pe gagn tre intel, zanfan pe gagn tre intel, par mank de vizilans. Kamarad kapav koz deviasion dan ou lakaz. Vwazinn, kamarad, fami, prop fami. Parfwa bann sitiasion ki nou pa kone kouma pou sorti ladan. Parfwa arive ena bann sitiasion kot nou bizin demann dwa, pa tou kiksoz ki nou kapav trouv solision. Kouma nou fer dan sa ler la? Ou ena enn paran ki fime, ou prop papa fime, li vinn rann ou vizit. Si ou kone la, ou pou dir li pa fime, li pou kit la, zame li pou vinn kot ou ankor. Kouma ou fer dan sa ler la? Eski ou trouv garson pe get li koumsa, fime? Nana, dada, kiete sa? Santi sa, loder taba, loder taba bon sa. Abe, parfwa arive ena bann sitiasion osi an deor ou kontrol. Lerla ou demann Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya muqallibal qulub." Evantielman, tou kiksoz ki nou pou fer, nou pou bizin, alafin, kone ke selwi ki kapav kontrol sa leker, se Allahu Rabbul Alamin. Li ki kapav tini nou leker. Deviasion, nou pa kapav kontrol sa, nou. Me nou kapav bar li, pran nou prekosion. Me gidans e legarman, se Allah ki deside. Parey kouma lamezon de Nouh alayhi salam e de Lut. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما." Enn lakaz ki parfe sa, lakaz profet. Dan lakaz la ki ti ena? Din. Me selman madam la inn devie, inn vinn kafir. Toulede madam, zanfan de Nouh inn vinn kafir, eski zot pa finn amenn zot rol? Eski zot inn bes zot vizilans? Non. Eski zot inn gagn traka andeor, zot inn bliye zot lakaz? Non. Me selman, parfwa arive, li andeor nou kontrol. Me omwin, sa bann profet, zot konsians prop. Ibrahim alayhi salam, so konsians prop, li'nn koz ek so papa. Ki ou panse sa bann profet pa'nn fer dawa ek zot madam? Zot inn fer dawa ek zot madam. Zot inn fer dawa ek zot zanfan. Allah pa pou donn sak profet ki li finn koze dan so lakaz, me enn lexanp Allah subhanahu wa ta'ala finn done Ibrahim alayhi salam dan soura Maryam, "يا أبت لا تعبد الشيطان." O mo papa, pa ador shaytan. "يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن." O mo papa, mo per atansion Allah pini twa. "فتكون للشيطان وليا," ki to vinn alie de shaytan. Li finn fer so travay. Selwi ki finn fer so zefor dan so lakaz vizavi so madam, enn madam vizavi so misie, vizavi so zanfan, ou'nn fer ou zefor. Me selman, zanfan la inn devie. Madam la inn devie. Misie la inn devie. Ou pa blame ou. Ou bizin res trankil. Ou moral bizin trankil. Parski gidans Allah, li done sa, li swazir. Parski pou ena enn parti ki li pou merit lanfer, ena enn parti li merit gidans, se Allah ki deside. Allah pa get figir li. Tiatia Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan lanfer, pourtan li finn get tou, li finn get tarbiyat avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so konsians prop, Ibrahim alayhi salam, so konsians prop, Nouh alayhi salam, Lut alayhi salam, zot konsians prop, zot fer zot zefor. Nou osi parey. Sa se enn zefor ki nou bizin fer, me evantielman, gidans pa dan nou lame, dan nou prezans. Kisannla pou egare dan nou lakaz? Zis nou fer dwa ki personn pa egare. Apre nou lamor, kisannla pou kontign tini ferm avek din? Se zis Allah ki kone, zis sa ki nou kapav dir, "O Allah, protez nou, protez nou fami kont legarman, kont pinision lanfer, kont deviasion." Par sela, nou dir zot, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. E nou pran nou repons pou sa kestion ki nou anvoye la, inshallah. Bismillah. Alor, finn ena kat repons. E de exakteman 20h06, 20h06, 20h08, 20h09. Alor, sa de premie la, si zot ti rant dan dife, zot ti pou res ladan ziska Yawmul Qiyamah. Dife la, zot amir ki ti alime. Deziem, si zot ti rant dan dife, lamem soz. Savedir sa de la pou gagn 200, 200 roupi. De bonn repons, mem ler. Alor, donk, sa de la pou gagn zot kado, inshallah, zot kapav kontakte nou frer Bangui. Malgre nou res la. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.